Doğal afetler nasıl öngörülür ve önlenir? Doğal afetler, doğal süreçlerin bir sonucu olarak meydana gelen ve can ve mal kaybına yol açan olaylardır. Deprem, sel, heyelan, fırtına, kasırga, tsunami, yangın, kuraklık gibi birçok farklı doğal afet türü vardır. Doğal afetleri önlemek veya etkilerini azaltmak için öncelikle bu olayların oluşum mekanizmalarını ve ipuçlarını anlamak gerekir. Bu bilgiler, doğal afetleri önceden tahmin etmeye ve hazırlıklı olmaya yardımcı olur. Doğal afetlerin öngörülmesinde kullanılan başlıca yöntemler şunlardır. Jeolojik gözlemler, depremlerin oluşumunu ve olasılıklarını tahmin etmek için jeolojik gözlemler kullanılır. Bu gözlemler, fay hatlarının haritalanması, depremlerin geçmiş kayıtları ve sismik aktivitenin izlenmesi gibi çalışmalardan oluşur. Hava tahminleri, fırtına, kasırga, tsunami gibi hava olaylarını önceden tahmin etmek için hava tahminleri kullanılır. Bu tahminler, rüzgar, sıcaklık ve basınç gibi hava koşullarının ölçümlerine dayanır. Uzaktan algılama, uydu görüntüleri ve diğer uzaktan algılama verileri, orman yangınları, kuraklık ve diğer doğal afetlerin öngörülmesinde kullanılır. Doğal afetleri önlemek için alınabilecek bazı önlemler şunlardır. Yerel yönetimlerin planları, yerel yönetimler, doğal afetlere hazırlıklı olmak için planlar hazırlamalıdır. Bu planlar, olası afetlerin etkilerini azaltmak için alınması gereken önlemleri içerir. Yerleşim planlaması, doğal afetlerin riskine maruz olan alanların yerleşime açılmaması veya daha güvenli hale getirilmesi gerekir. Yapı güvenliği, binaların doğal afetlere dayanıklı olması için gerekli önlemlerin alınması gerekir. Eğitim ve bilinçlendirme, doğal afetlerin etkilerini azaltmak için toplumun bilinçlendirilmesi gerekir. Doğal afetler, insan yaşamı ve çevre için ciddi tehditler oluşturur. Bu tehditleri azaltmak için, doğal afetleri önlemek ve etkilerini azaltmak için alınacak önlemlere önem vermek gerekir.